Hmo no ces kuv yuav los da dej ntxuav muag no yom, ces yog li ntawd kuv yuav los ntxuav lub xab npum vij vim no na, yuav muab cov qhaub peeb no ntxuav kom tawm kom tag no yom. Yog leej twg huj xwm tau tias muaj pob muaj hiav no yom, no ces txhob siab deb na, los peb sim ua ke os. Lub no ces siv lawm ces tsis muaj pob tsis muaj hiav thiab, lub sij hawm koj tawm tawm pob no ces kuj ua rau yus cov qhov xyum los yog tias yus cov ceev pliav pob nws kuj pawv thiab yom. Kuv kuj siv tas li kuv thiaj li tsis tshua muaj ceev pliav pob nyob rau hauv yus lub ntsej muag na yom. Thiab nws zoo cov xyum xiab nram toob ntseg no na, los peb mus siv ua ke hais tias niam laus Vim Xyooj lub nab xaus yuav zoo li cas na yom, peb mus siv ua ke na. Ces kuv yuav los muab cov plaub hau no yos kiag rau puag saum no tso na. Ces peb los mus ntxuav ua ke na yom. Tam sim no ces yuav muab hle kom tag, ces peb los mus ntxuav ua ke na. Lub xab npum vij vim ntxuav cov qhaub peeb no tam seb yuav zoo li cas yom, nab xaus xaus seb yuav zoo li cas na. Kuj tsis tham qhaub peeb ntau thiab os. Yog hais tias yus tham no yom es, lub no ces nej ntxuav ob zaug na, qhov no ces kuj yog tias ntxuav cov mas khav laj thiab a lais na yom, qhaub peeb no thawj thawj zaug no ces yuav tau muab ntxuav no ces muab yau ua tej rau no ces peb mam los ntxuav lwm thib ob no yom. Kuv muab thib no yau rau na, peb mam rov qab los ntxuav lwm thib ob. Ok, lawv kuv muab yau na, lwm thib ib yom, lwm thib ib ces kuv muab yau lawm ces cov qhaub peeb twb mus tag li lawm yom, tam sim no ces nab xaus xaus lawm xwb na, tiam sis mas ntsej muag kuj xaiv xaiv tsis muaj pob tsis muaj hiav yom. Ces qhov no kuj yog lwm thib ob na. Koj ntxuav ob lwm li no thiaj li huv cov qhaub peeb thiab os. Yog tias koj tham tham qhaub peeb ib hnub ua rau koj lub toob ntseg no nws nkag nkag qhaub peeb tej no na yom, ces koj nej nam koj ntxuav ob zaug li no na. Siv yom, coob coob li lawm nyiam nyiam heev lub xab npum no muab tsau tsau ua xwb na. Muab tsau tsau ua xwb ces lawv siv coob coob li lawm kuj haum thiab na yom. Koj siv no ces koj ntsej muag du du tsis muaj pob tsis muaj hiav, koj muaj pob ces koj cov pob nws kuj qhuav yom, niam laus ntsej muag du du tsis muaj pob tsis muaj hiav na, muab yau rau yom. Tam sim no ces yau tag na. Tam sim no muab yau tag los yom, qhaub peeb thiab lipstick ub no ces muab ntxuav tag yom. Ces huj xwm tau tias ntsej muag du du yom, ntsej muag xaiv xaiv na, tsis tshua muaj pob tsis muaj hiav li na. Ces yog nej leej twg ho nyiam no los kuj siv tau no yom, ib lub xab npum li no yog 50 phav kij xwb na. Ib lub xab npum 50 phav kij xwb os, leej twg xav siv los siv tau na. Xaiv tiag tiag li os, lawv ntsej muag xaiv xaiv niam niam, ua rau yus huj xwm tau tias ntxuav tag nrho los kaj kaj siab thiab. Koj ntxuav npaum li cas, koj ntxuav ntev ntev pes nyab nyaum li no los koj lub ntsej muag nws tsis liab tsis nyias li na. Ua rau koj lub ntsej muag tsis nyias tsis tawm sov ntshav li yom. Ces thaum koj ntxuav tag no koj tham qhaub peeb no ces nws ua rau koj lub ntsej muag zoo nkauj na yom. Kuv ces kuv yeej huj xwm tau tias kuv ntxuav tag no kuv mus tham qhaub peeb ces qhaub qhaub heev na. Leej twg xav yuav ces sau koj tus npawb xov tooj coj qab no na yom.